Tala whalava le nei fo I vahenga o telefou mai le si ufonga o le loumua. To tele te ngata le tu malo o le wairapa I saute ua mo tusia nei so tanga masani tau fe malanga inga I tawale ona ua tawhia I le alalau papa o le Ponatahi Bridge I lo longa mata whenga mamafa I le vai aso na te nei. O le whaalua I lea o na malepe o le nei alalau papa I lo longa mata whenga mamafa wa a fia I lea vaenga o le tu malo le nei le wairapa. Whaalia mai le pulenga a le City Council a tonu o le a whaonga ina I ni waa po o se waalele e awina atuai me ai maisi me mo mia mo I tangata a o motu si hairo latu awala o na ua tawhea le ala lau papa. E o mai le fiafia la sa nafi o lo maua lunga pea le te tafe o le waitafe ma lo fia I le swa mai ia se vaenga tele o le neitu malo o lo ua tapuni ai nisi o awala. Whailo mai le City Council a le South Wairarapa e tusa ma le fase lau ono se fulu le au whai o ainga o lo haafia I lea whaafita auli e haafia I tangata I no nofo la talata I Lake Ferry whapea le whanga I Moana ma le tolotolo o le Cape Palliser. Sa ta ua mai le tamaita I pule nuu o Fran Wild e te le ia se ngā luenga e te tau na whaia I lo lato I tūmalo e toi whaale iai ia halalau papa ma awala na whaalenga ina ona o lea wha ma winga lolo wao le tau le vai aso ua mawai. Whaalia mai nisi o pule a onga e whapea o le whainga o suenga ia mana o le malo e whaonga I le tonu a onga e le tala whea ngai ma e le te tau na whaonga ina. O le whainga po o le Paul Kalame e whaingoa ina o le SMART, le Student Monitoring Assessment and Reporting Tool, lea e nau le malo e sua nai le to mai o to mai tia onga o le tausanga tolu a ngai I le tausanga valu e le sao mo le fuaina le leiai o le loa o to mai tia onga. Ai ua uma o na whailo mai e le ofisa wa onga o lo o whaia pēr ma whaanga solo I a tau mo whainga e sanga whaale leia atiri ai lea polkala mea le malo. Na whailo mai e le pule a onga o le Douglas Park School I le ai o Masterton o Gareth Sinton e whapea e le o whaonga ina e lato wa onga lea polkala mea le teimi nei. Whaalia le pule a onga le nei o le polkala me na whaamoe moe mawhai o na I loa ai le tūlanga o I ai le tau mawhai o te maiti a onga. Whaatusa I le tūlanga mana o mia o le curriculum. Ai veitai e le o mawhai o na whai ai le tūlanga I le teimi nei. Na ia tā ua fo e mana o mia le a onga e whaai loa atu I mātua le tūlanga o I ai le tau mawhai o lātou whanau. Ai e le o mawhai o na whai le tūlanga I le whaonga ina o lea polo kalame e pei ona mana o ai le minista ma le whainga mālo. Sa whailo mai fo I le pule a onga o le Glenview Primary I Porirua o Lintonite. O le polo kalame le nei o le SMART e tusa ma le valus furu 5 miliona tā lalo na tau I le tonu o le 5 tausanga o rumana I nei e awhi ai ma le luas furu 5 miliona tā la. O le tau lea e whaatauina mai ai lea polo kalame mai au se tālia. E mānatu lea pule a onga o se tūlanga le tāla whea ngai lea vai ngā tupetele a o lea lava o loo iai le whainga le leia New Zealand ia e lātou te fua iai le loa o le tūlanga o iai le tau mwhai ma le hao au ina o whanau I te tonu o a onga. Ta oa fo e le tonight e le o whaonga ina fo e le lātou a onga lea polo kalame o le SMART. O le masino o ke topa ma November o le tausanga terwai le sa whai aini whaata ita inga o lea polo kalame e le matanga luenga wa onga ma le wha upunga a le matanga luenga e whaapea e ma whai na amata wha ngā I le tausanga le nei ai e le wha malo sia. O whailo mai le lewia fia o la tau o lo whai masui o le wha lampo tonga le au whai loli la uta I se whai unga le minsta o wala o whela o inga o Chris Bishop lea ua ia te e nā I le la tau mana o ina da Tala le ma mawha whaatu la whono ina mo uta e whe awea I loli lungo o wala. E manatu le trucking lobby
e le malamalama le li minsta il mata upu po le whaafita huli le nei. Las Farele na te nei sa whaaliaia Chris Bishop i se whontanga ma le vaenga o whela o inga New Zealand. E whapea na te le whaatanga ina se swinga i le mamafa o uta loli ma whaio na ave i lungo a wala. Ona e whaaleanga inai a wala tele mai te le se vaenga tupe toi alwai i le tau whaale leia. O tele tau sanga o tau mwhai le vaenga le nei la o whai loli ina ia sui le tu la fono a e whaatanga le ave ina o niuta e mamafa atu na i lo le tapulaa o loo iai. Pei tai o le si tai o le tau o le sua uma le penisini la tau mai nei ona o le tau o Iran le ana mafua ai o na toe talo sanga ina e le whaalabo tonga la minsta ma le malo ina ia sui le tu la fono ma whaatanga o na whaapopo le mamafa uta whela ua i loli po o tiliva i lunga au wale te tele. Ua maua e le company New Zealand le Rocket Lab ia se whengainga fau mai le NASA a Amerika e la tau te whana ina e ai i le vani mo nimo ia ni satelite se toru mo suenga whaasai nisi. O le atu langa e tusa o na whailo mai le company ua whaapopo atu i le tele o isi ana ngā ruenga le ua whaatulanga mo le awinatu i le vani mo nimo ni masini manisi satelite mo ngā luenga whape nei. Por kalame nei o le autu i le susuaina o le mafuanga o au ia ma waile aisa po ice clouds i lunga o le ea. Ato ai ma susuenga o le la. O le nofuanga autu o le Rocket Lab i le peninsula i mahia o lo whamoe moe e whaatino inai ia le whana inai le vani monimo ia satelite a le NASA. O stasi le nei o kompania New Zealand o mai tawina le tele vave o lona whaatupula ia le teimi nei. Mai o lo lata mai nei na o ai le tau o na shares po sea i le se lauta la Amerika i le sea e tasi. E to tasi le tangata na maliu ai to tolu isi o lo tau fie le whale mai mo tongo fitinga. Mai la fa inga to lima o tangata sa awina ane i le whale mai tele i Wellingtone ua masalomia le ova o la tau tango fia o le waila au ona whaasaina o le GHB po o le fantasy. Nā whailo mai e leo o le tangata e to lima i ai i la tau ia sa tongo fitia ma toi te a i tua mai le whale mai. Ta ua e le teita i leo o Wade Jennings o lo masalomia o la tau umanei sa oa lo la tau whaanga ina o le waila au ona o le GHB lea e whaingoe nisi o le fantasy po o le liquid ecstasy. Ta ua le teita i leo o lo amele whaamua i le suenga o le mta upule nei ona le tūlanga matautia ma le ono lamatia ai o le saonga le mua tangata. Na ia ta ua o nei tu ainga o whaafita uli e masani ona li po tia mai i leo mai pitanuu e awhi ai Miramar, Brooklyn, Johnsonville, whapea ai ma Upper Hutt. Ua tu ina mai ai ma se whautuanga whala o i tele leo mo tangata o loo iai lea tu ainga o waila au o ona. Ina ia aua ma tāu fia le inu mia pe whaonga ina taluaia a fia ngaonga i le soifua malolo ina o le tangata. Ai a whai ua mao iai le tofo a stasi ma ua le iai le whalongo e matua whautua ina lava le vave o na wa ai o se fo mai. Whailo mai fo il whalabo tonga waila au ona New Zealand, le New Zealand Drug Foundation, e whapea o le GHB po o le gamma hydroxybutyrate, o se waila au malosi tele, mai vave o na a fia i whaalongona masani o le tangata soifua. O lo whautua ina foi, le wheso tai vave o le leina, mo le wheso sohani, i le numela tasi, pe a whai e ai se tasi o moli mawina, le ono a fia ai lea waila au ona o le GHB. I le lalolangi whafo, lipo tia mai, ua ho atu i le afe valu se lau maona tupu le a whainga o tangata, ua whano le soifua, ona o mafui e malolosi ia na la vea ai le atunu o Venezuela, i le vai aso na te anei.
na whaalia e whaalapo tonga mo ngā luenga la vea ai I le fiafiu leo sā le tūra lata ina uma ia le vai taimi tā ua I le vāo le fast furuwalu ma le fitus fururua I tū la tālua na tupu lea whaala me la ve e te tawaiu na maua te ngata o loo tāo mia I lalo whale te tele ua solo manuti palaina e mafui e awa a uma lea avanoa o na whainga tā lea o na mauti noa le toe maua o nisi o loo soi fua pea. O le fua whaare taua malo au whaatasi lea whaale vlavena tā uai le ono atu I le ono tesi ma le fitu miliona le au whainga o tangata ua awha ina ai. I le nei whaale vlavena tau tia o le natura mai mauti no lava o le ahalu pea I lunga le au whainga o he ua mali liwai. O le teimi nei o lea ua amata o na taunu atu I Venezuela ia waalele mai atu nui whafo e pei o Amerika wa Peretania mauta o visoswani au fiai mea ai mawaila au mo tonga fitinga whafo mai a mai se o fita ma tangata whai ngā luenga whaapitoa e visoswani ngā luenga I le sa ilinga o tangata o loo puni tia I lalo whale ua malepe ato ai mai si ngā luenga la vea ai mo te ngata o lea tunu ua a fia I lea whaala ve lave. I mea tau upu whai o maa lo, ua fola le partia le Labour, le toe wha malusia o le porkalame whaale awa onga mo aparentisi mo le lua tausanga mai le lua afe lua sfulwalu pe a whai e toe tu lai mai I la tau le teita inga o le isi whai ngā maa lois o I neia New Zealand. O le teitai o le partia le Labour ia Chris Hipkins sa ia whaailoa alo ia lea whainga whaavae I le taimi o le whonu tele le Labour I Wellington I le whaai unga o le vae aso. O le porkalame le nei le apprenticeship boost na amata le whainga malo le Labour le tausanga e lua afe luas fulu na maua ia company ma tangata e ona ngā luenga ia le lima se lauta lai le masina mo le tausanga e tasi e whaafai ngā luenga I na aise aparentisi o lea se le nina whesosoani le tongi ai I la tau nei ina ia maua sa la tau tupe a o whenga iai ma awa onga o la tau matata. Peitai na sui lea pol kalame le whai ngā malo o lo tu nei le foe I le tausanga na te nei lua afe lua sfurulima lea na whaititia mai iai le lua tausanga na iai I le na o le tasi le tausanga le umi mai e whaapitoa ma whiwhinia ni matata ai le au fia umai matata po o trades. O le taimi a o vea I a Chris Hipkins ma minsta wa onga na mua I amata ai lea pol kalame mai na whaalia I le taitai o le Labour I le whontanga I le whaunga le vai aso o le whamoe moe ina ia whaalau tele atu le pol kalame I isi matata e pei o ngā luenga o wala o le whaamamaina o le suawai atoa ma le matata o le otiulu po o le hairdressing. Na whaamawhaina ho I Hipkins o le whaamoe au tu o lea whainga whaamai. Ina ia tau fia ai tūpuranga talavou ua iai lea au ina whaapitoa I matata I te tonu o New Zealand. Ai le o le malanga ia tunu I whafo e sua ngā ruenga iai e pei o le mele ua tūpu I le taimi nei. Ua tau fia le parti le Act le tamaita I whaipule Maori o Nicole McKee e whai mo lātou te itai lango fōu po o le deputy leader. Ua sui tu langa atu o ia le tamaita I whaipule na umia le to finga o Brooke Van Velden o se tasi o min style kabinete le teimi nei le ua wha mawai mai upwhai o malo mai o le a le toe tau wahai le pālota I a Novema. Whailo mai le whai unga nafi I le taimi o se whono le parti le Act I auki lani. O le tinale nei a Nicole McKee o lo a vei le taimi nei ma minsta o whale whaamasino ai sui minsta I mata upu tau whaamasino ngā tonu. Na mua I ulwhale o ie le tonu o le parlemene le tausanga I lua afe lua sifulu mai na whailo mai le teitai o le Act a David Sāmoa o le neitu whinga wātangi ai le whaatuatuaina o Nicole McKee ele whaafalitui le partia le Act ai whaapea ai fo I masui awai o lea vaenga whaupwhai o maa lo. I le tamunsanga o le ipo le lalolangi le taalonga soka pei o na whaangasolo ai I Amerika, Mexico, Makaranata I le teimi nei.
E pei ona sila mamai mo I ai le sto nai, e le I manuia le tau mawhai o le au o le All Whites New Zealand, I lana ta alonga whai o le pulu na tau wahai, le ana ta alo ai ma le au malosi a Belgium. O ai o le ta alonga e lima Belgium, ai tasi New Zealand, mai o le tau le lea o Elijah Chast, lea fo ina ia maua lea sikoa New Zealand, ma tu lai mai ai ua tolu ana sikoa ua maua ai le ta musanga le nei o le ipo le lalo langi le nei tau sanga. O le nei tau le lea, o lo ta alo nei se kala pui fafo, mai ana whaalia mai, mauti no lava le ono te leo nisi ofa mo i le lumanai, ona o le tūlanga le leina iai ia lona ta alo I le ta musanga. I le sana na fina tutusa de ta'alonga tau whao I le wao le aua Austria ma le aua le tunu o Algeria e ta I tolu ai pe ta I tolu sikoa mai o le wha ai unga o tau whai sao umai au nei lua I leisi vaenga o le ta'munsanga le tolu sfurulua la whai o au o le atau wahai mai o wha pe ai na le maua se a vanoa o le aua Iran le ana puru wha atasi ma New Zealand sa iei le wha moe e o no sao Iran I au e tolus furulua I lesi vaenga o le ta'musanga mai au e au pito le lei e ui ina tūlanga tolu I pulu na tau wahai. O le ta'alanga mua la o le vaenga o au nei e tolus furulua ua wha mautu I le teimi nei o le awhi tau iai awhi li kai saute maka nata mai o le ta'alanga whaia lea I le Los Angeles Stadium I LA I le aso luas furuivo Iuni taimi a Amerika. Ona soa I lea o ta'alonga tolu I le aso tolus furu Iuni I le vao Brazil mo Japani I le ai o Houston I Amerika a o siamani ma Paraguay e whaia le la ta'alonga I le malai o le Boston Stadium I New York I taimi a Amerika aso tolus e furu o Iuni ma le ta'alonga lona tolu o Netherlands lea o le awhitaui ai ma le aua Morocco I le Estadio Monterrey I Kanata I le aso tolu se furu lavo Iuni. Ona whaasolo tuai lea isi ta'alonga I le aso mua Iulai, ai wha moe o le aso whao Iulai e wha umai ta'alonga nei a au I e tolu se furu lua ma wha mautua I loa ma au mo isi vaenga o le ta'amusanga I so ai. O le au mai Australia mai lo tātou I tūlangi o le Pasifika, e whaato a whaiela lātou ta'alonga I le aso whā o Iulai po le aso sa o lumana I nei, lea o le awhitaui ai ma le aua ai kopito, o stasi fo I o au na ta'alonga New Zealand, ma o le ta'alonga, whaiele le malai o le Dallas Stadium I Dallas I Amerika. I ta'alonga kirikiti whaalawao ma lo a le tūpao ta mai tai, o le mawhai ona pui e le White Ferns a New Zealand, ia la lātou siampini le ta'amusanga o le ipo le laulangi ta'alonga pupu ta I luas furu ova po le T20, pei ona whaanga solo ai Engelani le teimi nei. O le lātou ta'alonga muli I le pool na tau vahai, na whaia ina ai le sai le aua Engelani, mai o le mawhai ai ona se atu I leisi vahenga o le ta'amusanga. Se lauonas fultoru ai o le White Ferns, na tuli ai e Engelani, mai na maua le lei, ai toi se furuono te ana to toe. O le mai ai o le ta'alonga, na whailo mai ai, ua malo loli taia I le toi ta'alo, ia ni ta mai tai se totolu, sa I longa lo lātou tauta ua I le au kirikiti le nei a New Zealand. O lātou ia o Sophie Divine, o Susie Bates ma le tamaitai o lia tahuhu. Sa whaia se tu lai whaaloalo au e lua I le malai e whaamawai alo I atuai I tamaitai o New Zealand ua malo loli taia mai le tā longa whaalewao ma lo. O Divine e tolu se lau se furuono la whaio na tā longa na ta alo ai mo le White Ferns a New Zealand I le tonu o le lua se furu tausanga o mawai. O tāuhu e lua se lau ma le ono la whainga o ana tālonga I le tonu o le se furu lima tausanga na ta alo ai mo le aua New Zealand. Ai o le tamaitai o Susie Bates e au pito I tele na tālonga mo le White Ferns e tolu se lau ono se furu iwa la whai lea na ia tā ina aini ai e se furu afe fitu se lau lua se furtasi
tu sai o whaamau maunga. I talonga ale tu pao li o loo tūlanga le lei mai ai se tūlanga malosi le Black Caps a New Zealand ina ua umalo na tōru aso le talonga whaitawina ma Engelani i le malai i le Trent Bridge. O lona tōru i leo talonga whaitawina i le vao au lua a o iai le Black Caps i le tonu o Engelani ua uma talonga i lua ua taitasi ai malo ai o le talonga le nei e loa ai le au o le a manu malo i le series. O le whaiunga le nao telefau.